Nangek lah. Nangek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak saudara, pemirsa, penggemar kami, grup Saluang Rabab Batunang. Kami OTW mau berangkat acara, pergi ke Panyinggahan daerah Solok, Kabupaten Tanah Datar. Nanti kami akan mengadakan konser saluang dan rabab. OTW mau pergi ke Panyinggahan bersama ini tukang gandang cilik Hasanur Rafi, dan ini yang bawa mobilnya Agus Caniago. Merangkap tukang rabab sekaligus tukang jurumudi, tukang bawa mobil. Kalau di saluang jurumudinya biasanya dinamakan MC. Tapi kalau di rabab, kalau di mobil, jurumudinya artinya tukang bawa mobil. Ya, sekian sanak saudaraku. Ka sinan bana tumbuaknyo sambah. Alhamdulillah, basyukur kito kapado Allah, Mak. Basalawat kito kapado Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, Mak. Allah Ta'ala bana nan manggarakkan. Basuo kito kini, jo dunsanak kito nan barado di tampek kito ko, yaitu di Panyinggahan, basobok dengan kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, ka pulau, Mak, kito, ka pulau, ka pulau manjariang udang. Bagurau kito, bagurau, Mak. Mambujuak hati naknyo sanang. Sanak pandanga kasadolahnyo, kok iyo kito ka bagurau, Mak. Pertamo dan paling utamo sakali, marilah kita bersyukur dulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano kenapo awak harus basyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dengan rahmat dan kurnia Allah juolah kito bisa maayunkan kaki, maringankan tangan manuju tampek alek dunsanak kito. Walau tadi siang lah diadokan alek, kini kito bagurau-gurau mahibur dunsanak kito nan di siko. Basalawat kito kapado Nabi, Nabi Muhammad junjungan alam, yang telah membawa umatnya dari lembah kegelapan, dari masa jahiliyah, dari masa kebodohan, pada masa yang penuh ilmu dan teknologi seperti yang kita rasakan saat sekarang ini. Yakni, marilah kita bacakan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum acara kita mulai, dunsanak pandanga kasadolahnyo, dengan raso syukur kito kapado Allah, kito buka dulu acara kito, yaitu dengan mengucapkan Ummul Kitab, yakni Al-Fatihah. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, kok iyo kito ka bagurau, mahibur dunsanak kito nan barado di siko. Kok kito mangaji tantulah dari alih, Mak, kok kito mambilang tantulah dari aso. Kini kito buka dengan pembukaan lagu saluang, yaitu Singgalang. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang, Mak. Baa mangko banamo grup Saluang Rabab Pitunang? Ado basaluang, ado barabab. Karano saluang jo rabab urang baduo badunsanak. Kok panek ganti baganti. Kok ado nan suko jo saluang, molah kito samo-samo kito danga. Kok ado lo beko nan suko jo rabab, bisa pulo kami palakukan ka dunsanak. Mandanga kaba rabab dari pasisir, rabab pasisir selatan asli, nan ka mambawakan kaba nanti atau curito adalah Chandra Sikumbang, sedangkan beliau adalah anak asuhan dari sang maestro Pirin Asmara yang telah almarhum. Baiklah, sanak pandanga kasadolahnyo, kito buka dulu pembukaan lagu kito. Kok mangaji kito dari alih, kok kito mambilang tantu dari aso, kok bamulai kito bagurau saluang, kito buka dengan Singgalang. Marilah samo-samo kito dangaran. Dunsanak pandanga kasadonyo, lagu Tanjuang Balai lah kami dendangkan kapado dunsanak kito di siko. Kok saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari bungkuak, kok saketek, saketek surang. Karano lah tibo pulo suaro dari dunsanak kito tadi, mamintak lagu Konsi 12. Pintak buliah kandak ka balaku. Marilah samo-samo kito dangakan pulo kandak dari Kapangkalan, lagu Konsi 12. Sanak pandanga kasadonyo, ikolah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang, ado saluang dan ado rabab. Mintak juo dibukak YouTube kami, Saluang Rabab Pitunang. Kalau ado taragak jo kami bisuak, caliak sajolah di grup Saluang Rabab Pitunang di YouTube. Bisa dibukak tu, dunsanak. Baiklah, dunsanak pandanga kasadonyo, ndak langkok gurau kito samalam ko. Ayo dipalakukan bantuaknyo kandak dunsanak kito tadi, lagu Konsi 12. Lagu Konsi 12 ko dunsanak barasa dari daerah Danau Maninjau, yaitu di daerah Nagari Koto Gadang, nan dipopulerkan oleh mamak kami, Sawir Sutan Mudo. Tadi permintaan dari dunsanak kito.